Inawat na akasago tinamaswa nakem na dayta saan siya kwano sika babaen ken ka o ina naisap da puno unay o ina pagsapidengan ka uray man no tagtadekday tuy bagik iti ka anuman jakto makasubali impalubos mo tabagin anagdaeng nga pitik pusong o inaayat mo ububiya supapakakto teraem kendong mo o ina wen gameng ka na awan katukad na tangamit daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasnay wen siya abunga nadanon ko di agdama kasasaan imbag nos pudnoan nasaya tapagwadan wen kinataon nasudi ken nadayaw ipatek ka o inaayat mo kendong mo o ina wen gameng ka nga awan katukad na tangamin daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasnay wen siya abunga kendong mo o ina wen gameng ka nga awan katukad na tangamin daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasnay wen siya abunga daytanay biyag mo naipusta tapno siya may pasnay wen siya